Mayad nga gabi probinsya kang Antique. Rigya kita karon sa Banwa kang Sibalem sa andang night market kung sa diin aton makita ang nanari-sari nga mga produkto nga nakalatag rigya. Kung sa diin dyan naghalin sa nagakalain-lain nga parte kang diyang andang Banwa. Dali kag aton ng tawon. Nagatagiti pa ang init sa kahaponon. Pero ang mga manugbaligya nga mga sibalungan, amat-amat rin nga naglatag kang andang nagakalain-lain nga produkto, agud maumpisahan rin ang andang pagpamaligya. Ang mga produkto nga imo makita sa andang tinda amo ang mga katumban, saging, kurbasa, kamote, tangkong, puso ang saging, latoy, dahon kang kamote, ubad, tarong, mais, pipino, kamatis, dagmay, kag mga buyo. Kami anay nagdiretsyo kag ginbisita ang andang Municipal Economic Enterprise Department Office kung sa diin amon nakaistorya si Engineer Vedra, ang andang Municipal Economic Enterprise Department Officer. Lunes pa lang nagadara ng sanda kang anda nga produkto. Kaya nakita man ang kay iti may naduror man ang nagapanindahan man nga Lunes ti kwan, Lunes ti siram. Kay nakita man ang nga bisan ang maklanay kataho kang aten nga mga vendor labirin gid ang aten nga mga naga-opisina is Monday evening. So amor na nga kada Lunes ti hasta Lunes gabi iduro ang aten digya nga nagapanindahan makapili pa sanda kag preska pa karon nga mabakal kay tungod nga bukat pagit ti duro ang nagaparindahan. Trivia lang no, nakamaan bala kamo nga kauna sa tuig 1915 ang diyang lupa nga ginatindigan kang Sibalem Market na bakal lamang sa kantidad nga 16,000 pesos. Advance mo may duro ng may tao pag kaya mo nga paano rin kami paninda nga jar na yung duro na paninda. Pirang ka mo katuig ka ma'am? Mga 1 year no? Puro gulay lang gidara ma'am ninyo nga ginapaligya. But mga ano man may depende man kung ano man na produkto naman may mga kabayas mo kami na ano man. Ma'am, kamusta kay ang kita niyo ma'am? Ano man, dipindi man sa saka na og by presyo tatas ka pino tanom naman may insi may ano sa saka na og presyo na ina man ni ano tatas ka mga buno mahal rin mga ano naman Kada ma'am, ano din pamakal mo ma'am? carrots, patatas, mga sibuyas ahon. Para na sa bilog na simana ra ma'am? Or Depende kung saan maubos. Pagkatinit. Daw okay ang maindahan sa gabi. Sa stali sa gabi. So makaayo-ayo ko daw sa aga. bati ko mas preska mga bagong abot kung nagya ma'am tuod yun man ma'am bago. Mas preska tanay yung ibang abot. Nagsupan pa. Ano rin gawa. Mas okay ang gabi ka maindahan. Ato nakita ang andang night market rigya sa Sibalem kung sa diin bahalgid ang anang bulig sa mga manugbakal kag manugbaligya nga mga Sibalumen. Kag makita man natin bigya ang mga nanarisari nga mga produkto nga isa raman sa mga dungang manggad kang diyang Banwa kag ang aton probinsya. Sa liwat mayad nga gabi probinsya kang Antique kag kita ay kita sa mga masunod istorya lokal.